Naprawę kantara uszkodzonego przez konia i tego. Musimy tutaj przyłożyć kawałek skóry w celu wzmocnienia tego, bo pozostałe elementy są w miarę dobre i tutaj jest w ten sposób musimy ten kawałeczek skóry musimy tutaj wszyć. Do tego musimy użyć kleju, który by nam to połączył wszystko. Klej mocny do skór. To posmarować i ten element skóry przygotowany musimy też, żeby nam nie uciekało to w trakcie szycia. Następnie musimy te elementy rozprostować. Przyłożyć taki kawałek skóry. Ścisnąć cęgami, szczypcami i założyć do tych szczenek, które tutaj są w koniku. O. Wystawiamy tutaj określoną ilość, co nam jest niezbędne do szycia i wzmocnienia tego. I uszyję tylko jedną stronę, a drugą będzie tak samo. Jeśli zostają nam nici, to możemy je wykorzystać, nie robiąc nowych. W ten sposób, że rozpoczynamy szycie. Musimy tutaj zrobić 3-4 otwory. O. I zacząć od otworu ostatniego. Zostawiamy sobie takie końcówki na dociągnięcie później. Nie przeciągamy, bo za mocno, bo nam wyskoczy wszystko. Przekładamy tą nitkę tak jak w poprzednim szyciu. O. Już. I teraz będzie. Zwrócić trzeba szczególną uwagę na bezpieczeństwo. To jest, żeby nie wyskoczyło nam przy przebijaniu, bo można wtedy przebić rękę. O. I teraz do tego służy szydło okrągłe, bo płaskie potrafi przeciąć tym
ściek, ten, który my zrobili już. I daremna robota. Dobra. Zdarza się, że i wypadnie. Przy naprawach takich jak ta, ściek nie może być gęsty, musi być troszeczkę większy, takie 8-9 mm, bo istnieje prawdopodobieństwo przerwania skóry. Szyjemy to, ułatwiamy sobie, że robimy nakucie, no i mamy łatwiejsze przekuwanie tego, przewlekanie tych nici. Cały czas trzeba uważać, żeby jednakowo dociągać. W ten sposób, bywa tak, że nić potrafi przeciąć skórę, w związku z tym można owinąć to lepcem, żeby było bezpieczne. Nakuwamy to i zrobimy przejście i będzie to jak gdyby przekaz całości później szycia. Znowu nakuwamy. Mając już dobrą wprawę, można spróbować, żeby było szybciej, na przykład nie dociągać w całości, można zrobić w ten sposób. Dwie nitki naraz, dwa nakłucia zrobić od razu, dwa ściegi razem. Tą igłą przekuwam w ten sposób, żeby tutaj widzieć dobrze, gdzie jest wprowadzenie tej igły lewej. Prawa, te dwie nitki dociągam do siebie, żeby igła nie zahaczyła nitki. Bo zdarza się tak, że teraz robię pokaz, jak będzie zahaczona nitka przy przekuwaniu i co trzeba zrobić. I teraz ta nitka nie przejdzie, bo ona jest zahaczona przez igłę. W związku z tym trzeba tą nitkę przeciągnąć i wyciągnąć z tej igły. Jeszcze raz pokazuję. Przeciągam nitkę. No teraz się...
No niech to się kurczy. O. I wtedy, tak jak jest nitka, igła z prawej ręki, jak jest wbite w nitkę z lewej, to w ten sposób to następuje, że tej nitki nie przeciągnie. W związku z tym trzeba cofnąć igłę, cofnąć to i wtedy dopiero jest nitka do przeciągnięcia. Częstym właśnie błędem tego szycia, ale to jest kwestia tylko wprawy, niczego więcej. Dlatego za każdym razem, jak się przeciągnie lewą nitkę, trzeba ją złapać tak, żeby ją przyciągnąć do siebie i wprowadzić wtedy igłę. I wtedy ona chodzi prawidłowo. W starym szyciu, gdzie jeszcze jest ściek, nie można robić płaskim szydłem, bo poprzecina nici. Musi być zrobiony otwór okrągłym szydłem. I znowu tą nitkę trzeba przytrzymać do siebie, żeby nie zahaczyć. Przekładamy 2 razy, bo zakańczamy tu i jest tak zwany ściek zawiązany. Nie cofamy się, tylko właśnie zakańczamy w taki sposób. No, są różne sposoby zakończenia. Musimy tutaj zrobimy parę ściegów i no i teraz szydłem okrągłym i tu robimy nie 2 nitkami, a 1 nitką i 1 igłą przeciągamy i robimy ten ściek pierwszy. O. I teraz będzie następnych kilka ściegów. Bywa, że nie chce bardzo igła, nie ma możliwości siłą przeciągnąć, no to trzeba sobie pomóc kleszczykami w ten sposób. Zaraz pokażę. Nie chce igła przejść, no to trzeba wziąć i złapać za kleszczyki, pociągnąć ruchem nagłym i przejdzie to. No. Tak wygląda naprawa. Druga strona do końca musi być zeszyta i musi być tutaj cofnięte. A tu mamy zrobione w ten sposób przejście, cofnięcie 1 nitką i jest wzmocnione cały element kantara. Do końca i zakończeniu wykańczamy elementy, które są tu, to obcinamy to nożem, który musi być ostry, pełny. Wykańczamy te brzegi, żeby się nie zahaczało. Ucinamy te różki takie, które zostały ze skóry w kwadracie. Nożem pracujemy
ostrym. Mamy osełkę do ostrzenia. W ten sposób oto ostrzy się nóż. Z jednej strony, z drugiej strony. Nóż do ścinania musi być płaski z jednej strony, a z drugiej strony ścięty, żeby łatwo ścinało skórę. Zaciągarka. I takim nożem można pracować, ścinając elementy, łącząc elementy z drugim elementem. Zawsze ostrze noża musi być nie do ręki, a od ręki. Nie można ścieniać tak, żeby mieć rękę tu, o tak, bo wtedy wejdzie nóż w rękę. Natomiast wszystko musi być tak, żeby było od ręki, żeby tu nie było żadnych palców czy tym podobnych. No i po obcięciu tutaj tych elementów jest wykończone to, możemy to posmarować woskiem, żeby się zrobiły gładkie te elementy, przetrzeć szmatką i jest gotowe.